Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee, sangat bising di luar. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Seberang Perai. Dan buat masa ini saya tinggal di Johor, di Klang. Jadi selamat menyertai lagi satu sesi Intensive English Program Intensive English Inggris. Ya, agak bising di luar. Pukul berapa pun sama juga sampai pagi. Ada dengar gak bunga api? Ya, bukan bising tetapi real rendah. Ya, sebab sekarang kita boleh tengok suasana yang sangat real kerana Hari Raya Aidilfitri menjelang. Jadi kebetulan hari ini, malam ini ialah bila ya? April. Ya, kebetulan hari ini atau malam ini awal pagi 19 hari bulan April 2022. Jadi kita boleh dengar bunga api. Tengok bunga api, kereta, banyak kereta sebab saya di bahagian bandar. Jadi waktu saya keluar, begitu banyak orang masih jalan sini sana sebab ada bazar, ada pasar malam. Jadi sangat real, suasana sangat real dan saya pun berasa gembira juga apabila saya lihat satu keluarga yang jalan di sini sana begitu membeli belah sampai pagi pukul 2 pukul 3 masih ada orang yang menjual bunga api. Okey, jadi saya juga mengucapkan selamat berpuasa, berbuka puasa. Sekarang ini bukan. Baik, seperti saya mengatakan tadi, sekarang kali ini merupakan sesi ke-16. Dan mengapa ada sesi ini? Mengapa saya mengadakan program intensif Inggris? Mengapa? Yang saya sentuh banyak bahagian bahasa Inggris seperti vocabulary hari ini. Sebelum itu ayat majmuk, complex sentences, dan struktur ayat, ayat di mana kepala, di mana ekor, di mana perut. Jadi sebabnya saya membuat atau mengadakan kursus ini adalah kerana saya ingin menunggu buku ini dijual. Sebenarnya sudah dijual mulai 20 lebih, 23 atau 24 hari bulan Februari lagi. Jadi masih ada buku. Sebab itu saya tunggu lagi banyak sedikit buku dijual, barulah saya akan muat naik buku ini. Dui Bahasa. Okey, ini buku kedua. Ada 40 bab. Jadi apabila buku sudah dijual, saya akan memuat naik dalam YouTube channel saya setiap soalan dan setiap bab dalam buku ini. Okey? Kamu atau kalian tahu buku pertama pun saya ada muat naik dalam YouTube channel saya. Jadi kamu telah belajar masa itu, masa kamu membeli buku dan masa saya memuat naik video. Jadi untuk buku kedua saya iaitu Dui Bahasa, sama juga saya akan memuat naik setiap soalan dan muka surat dalam buku ini dalam YouTube channel saya dalam bahasa Melayu dan bahasa Cina. Okey, jadi terpulang kepada kalian sama ada menonton bahagian Cina atau bahagian bahasa Melayu. Saya buat dua. Setiap bab saya buat dalam dua bahasa. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku saya sama ada buku 1 atau buku 2, silalah WhatsApp kepada saya 019-7878-299. Dan ini khusus baharu
Bunga api. Kursus pertama, penulisan, pemahaman, perbendaharaan kata vocabulary, translation, penterjemahan dari bahasa Melayu ke bahasa Inggris, grammar, pronunciation ataupun sebutan. Ini semua dalam satu kursus. Lagi satu kursus untuk permulaan belajar English pertuturan, di mana kita sama juga dalam kelas kita menggunakan bahasa Melayu, kemudian kita menerjemah kepada bahasa Inggris. Oke? Dan kelas yang ketiga untuk sesiapa yang ingin memperbaiki, meningkatkan tahap sendiri. Kelas ini dikendalikan dalam English, all in English, sebab kelas ini untuk orang yang boleh bertutur dalam bahasa Inggris tetapi masih belum fasih, masih belum. Jadi kelas ini sangat menarik hati sebab ada public speaking, kamu sendiri. Sama ada tajuk saya memberi atau kamu sendiri, is okay. Kamu sendiri akan persembahkan topik kamu. Dan forum di mana saya akan memberi satu tajuk dan semua orang dalam kelas masing-masing akan mengemukakan cadangan atau pendapat sendiri dan boleh bertanya dan boleh menyoal dan menjawab di antara pelajar-pelajar semua. Okay? Dan ada juga dialog atau English dialog di mana dua orang akan bertutur. Okay? So ini kelasnya. Kesemuanya 3 kelas yang akan saya buka selepas Hari Raya Aidilfitri. Jadi jikalau kamu berminat, bolehlah WhatsApp kepada saya dan daftar. Okey? Dan sini bab ke-16. Kesalahan ini vocabulary. Kosakata atau perbendaharaan kata yang digunakan dengan salah tetapi kerap berlaku, common error. Seperti informasi, information. Sepatutnya informasi. Kita tidak peduli berapa banyak informasi, kita tak boleh tambah S. Sebab apa? Dia tidak boleh kira. Kita tak boleh kira satu informasi, dua informasi, tidak. Tak boleh kira. Jikalau tidak boleh kira, kita tidak boleh tambah S. Jadi we got a lot of information when we talk to the lecturer. Lecturer ialah pensyarah. Jadi information saya kerap mendengar dan melihat penulisan pelajar ataupun sesiapa juga. Saya lihat information dia tambah S sebab dia fikir banyak mesti tambah S. Contohnya a lot of tables, a lot of chairs. Tetapi information tidak boleh kira. Sebab itu jangan ditambah S. So information salah, information betul. Saya pernah lihat, for more informations, please contact siapa-siapa. So saya tengok, ini tidak betul. Okay. Kedua, the manager gave us some advices during the meeting. Ini kerap advices. So dia fikir nasihat, banyak nasihat. Tetapi nasihat tak boleh kira dalam bahasa Inggris. You cannot count advice. Jadi oleh kerana kita tidak boleh kira nasihat, maka kita tidak boleh tambah S. Jadi kita hanya cakap advice. Walaupun banyak sekali advice juga, jangan ditambah S. Okay? He bought some furniture for his house. Ini pun banyak orang salah sebab dia fikir perabot. Kenapa Pak perabot tidak boleh kira? Itu bahasa Melayu, itu bahasa Cina, bukan bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris, furniture perabot itu satu kumpulan. Satu kumpulan kerusi campur, meja campur, sofa campur, katil, furniture. Dia macam satu keluarga begitu.
Oke, terdiri daripada banyak um, uh, contohnya kerusi, meja, sofa, katil yang berlainan, almari. So remember that furniture tidak tambah es. Walaupun banyak, jangan gunakan pemikiran seperti ini. Berapa boleh kira? Kenapa tidak? Tidak boleh dong. Tidak boleh. Oke? Jadi furniture jangan ditambah es. So walaupun banyak, walaupun beberapa, kita tetap furniture tanpa es. Oke? Dan di sini saya ingin memberitahu kalian, furniture tak boleh tambah es. Bila kita boleh tambah es? Apabila kita pisahkan satu-satu. Tables, chairs, itu oke. Chair tambah es, table tambah, kita asingkan satu-satu. Memang boleh tambah es. Contohnya kerusi, meja, katil, beds, almari, cupboards atau cupboards, ataupun sofa, itu oke. Itu satu-satu kita boleh tambah es. Tetapi furniture tidak. Dia satu kumpulan perkataan. Oke? Dan saya ingin mengulangi, a lot of real. A lot of maksudnya banyak. Boleh kira, tak boleh kira pun boleh digunakan. Oke? Some artinya beberapa atau tidak banyak. Boleh kira, tak boleh kira pun boleh gunakan. Oke? Semua itu saya selalu beritahu pelajar. Jikalau kamu tidak pasti, sama ada boleh kira atau tidak boleh kira, jangan takut, jangan bimbang. Terus gunakan a lot of untuk banyak, some untuk sedikit, itu saja. Pasti betul. Oke? Tapi kalau kamu yakin boleh kira, tak boleh kira, memang kamu boleh gunakan many, much, a little atau a few. Kalau tidak yakin, tidak apa. Terus kalau banyak, a lot of. Kalau sedikit, some, itu saja. Senang sekali, pasti betul. Oke? So di sini many maksudnya banyak boleh kira. Much, banyak tidak boleh kira. A few boleh kira, beberapa maksudnya. Dan a little maksudnya sedikit tidak boleh kira. Oke? Itu dia. Saya harap kamu memahami dan boleh gunakan dalam penulisan kamu atau pertuturan kamu. Oke? Jangan sekalipun information, advice, dan furniture, jangan sekalipun tambah S. Pasti betul. Oke? Dan seperti saya pernah sebut di video-video sebelum ini, tidak semestinya ikut kursus. Sebab kursus kamu harus committed, macam kena ikat 2 bulan, 3 bulan. Mungkin kamu tidak ada masa, atau mungkin kamu mempunyai masa yang saya tentukan untuk kelas, dan masa yang kamu ada masa lapang berlainan. Maksudnya waktu kamu lapang, saya tidak lapang. Waktu saya ada masa, kamu tidak ada masa. Jadi mungkin masa yang saya tetapkan itu tidak sesuai. Mungkin pada masa itu kamu ada lain kerja yang lebih penting. Jadi tidak apalah. Tidak ikut ini pun oke juga. Tetapi jika kamu menghadapi masalah sama ada kerja, atau masalah kerana ingin mengajar anak sendiri tetapi tidak tahu bagaimana, atau kamu ada masalah sebagai seorang guru ingin mengajar tetapi tidak tahu bagaimana menyampaikan kepada pelajar agar mereka faham. Sebab kita mendapati ada ramai orang sendiri faham. Kadang-kadang kita tanya kakak atau abang, bang, abang bagaimana buat ini? Dia tengok, beginilah dia tulis. Mengapa jawaban begini? Mungkin dia cakap, mungkin dia cakap, beginilah caranya.
Tapi kita tengok di sana, bagaimana dia dapat jawaban ini? Dia sendiri pun tidak tahu bagaimana menerangkan, ataupun dia ada menerangkan, hanya waktu dia menerangkan, dia sendiri yang paham. Yang pendengar itu masih tidak paham. Begitu ya. So jikalau kamu ada masalah begini, kamu boleh buat temu janji dengan saya. Oke, menghadiri 1 atau 2 jam kelas dan tanya saya soalan. Tanya saya, beritahu saya masalah kamu dan biar saya selesaikan. Boleh. Jadi kamu tidak terikat dengan ini. Masa yang tertentu kamu mesti duduk di hadapan komputer menghadiri kelas. Dan apa yang saya mengajar tidak semestinya boleh menyelesaikan masalah yang kamu sedang menghadapi. Oke, so boleh juga. Jadi anggap saya sebagai penyelesai masalah kalian. Oke, jadi sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di bab atau sesi ke-17. Oke, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri yang menjelang dan sekarang sedang membuka puasa, dan selamat menyambut Hari Raya Puasa. Oke, selamat berpuasa lah, senang sedikit. Oke, jadi ingat beri saya like, share dan subscribe. Kalau ada komen yang baik, saya alu-alukan. Oke, bye.